Selam dostlar. Heavy TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Resident Evil hikayesinin başlangıç dönemlerine damgasını vurmuş Richard Aiken'ın hikayesini anlatacağım. Benzer bir şekilde birçok karakterin hikayesini sizlere aktarıyorum. O listede yer alan diğer karakterlerin hikayelerini de sağ üstteki linkten izleyebilirsiniz. Richard, Resident Evil evreninde önemli bir karakter. Özellikle ilk oyunda çok önemliydi. Çünkü ilk oyunda seçimlerimize göre hikaye çeşitliliği kapsamında farklı davranışlara ve çeşitli hikayelere sahip bir karakterdi. Şimdi Richard'ın hikayesine geçelim efendim. Buyurun. Öncelikle Richard'ın kariyerinden bahsedelim. Richard Aiken, STARS'a yani Special Tactics and Rescue Service yani Türkçesi Özel Taktik ve Kurtarma Servisi adlı gruba bağlı iletişim ekibinden Bravo takımında yer alan bir polis. Erken yaşlarda küçük kız kardeşinin silahla öldürülmesiyle yüzleşmişti. Hayatı boyunca kız kardeşinin ölümüyle ilgili suçluluk hissetti ve onun yerine kendisinin ölmesinin gerektiğine inanarak onu koruyamamasından dair pişmanlık duydu. Bu sebeple başkalarını koruma içgüdüsüne sahip olmaya dair bir düşünceyle büyüdü. Bu düşünce yapısı onun ilerideki kariyerini etkileyecekti. Richard, STARS grubunun Bravo ekibine atandı ve bu ekipte iletişimden sorumlu oldu. Burada insanların duygularını kolayca anlayabilmesi ve hayatına mal olsa bile birinin korumak için gerekeni yapmasıyla ün kazandı. Richard, Bravo takımının genç bir üyesiydi. Zeki ve neşeli biri olarak biliniyordu. Çevresindekilere karşı düşünceli ve şefkatli olduğu için takıma yeni katılan Rebecca'ya destek olmak görevi kendisine verilmişti. Şimdi de Spencer malikanesindeki olaya geçelim. Bravo ekibi 24 Temmuz 98'de 10 ailenin öldürüldüğü tüyler ürpertici bir cinayet ihbarının sebebiyle Raccoon City Polis Departmanı'nın tarafından bu şehrin dışındaki Arkley dağlarına gönderildi. Richard, acemi olan Rebecca'ya göz kulak olması için cinayetin soruşturmak amacıyla bölgeye gönderildi. Ancak helikopterleri motor kazası sebebiyle dağlık bölgeye düştü ve ekibin bir kısmı kazada öldü. Kazadan kurtulanlarsa çevredeki yaratıklar ve zombiler tarafından takip edildiklerini gördüler. Bunların tamamı biyokimyasal deneylerin ürünleriydi. Hayatta kalanlar çevreyi ararlarken bazı grup üyeleri bölgedeki zombi köpekler tarafından saldırıya uğradı ve öldürüldü. Resident Evil evrendeki zombi köpeklerin hikayesini sizlere aktarmıştım. Sağ üstte koyduğum videodan izleyebilirsiniz. Diğer bazı ekip üyeleri virüse yakalanıp zombiye dönüşürken bazıları ise kaçarak yakındaki bir malikaneye sığındılar. İşte bu malikane bizim ünlü Spencer malikanesiydi. Malikaneye sığınanlar arasında Richard Aiken da bulunuyordu. İlk oyunda Alpha takımı olarak bölgeye Bravo'nun takımını aramak için gönderilen Chris ve Jill karakterimiz de bu malikaneden zombilere ve tuhaf yaratıklara karşı savaşmıştık ve yine bu malikanede Richard'la karşılaşmıştık. Richard, Rebecca'yı malikanedeki bir yatakta uyurken buldu. Acemi olan Rebecca'yı rahatlattı, korkularını yatıştırdı ve yardım çağırmak veya malikaneden kaçmak amacıyla bir plan yaptı. Bravo ekibinin kaptanı Enrico Marini'yi bulmak için malikanenin ve arazinin çeşitli alanlarını aradılar. Bu araştırma sırasında malikanede dev bir yılana denk geldiler ve onun saldırısına maruz kaldılar. Richard yılanı uzaklaştırmayı başarırken Rebecca'yı kurtarmak amacıyla hamle yaptığı sırada dev yılan ona saldırdı ve onu kolundan ısırdı ve böylece zehirlendi. Bizim karakterimiz Richard'la ilk oyunda işte burada tanışmıştı. Ardından Rebecca zehirlenmiş ve ağır yaralanmış Richard'ı güvenli bir yere sürükledi. Resident Evil 1 oyundaki karakterimiz onu işte bu esnada keşfetti. Chris veya Jill olarak oyuna başlamamız ve yaptığımız seçimler hikayeyi değiştiren etkenler oldu. Öncelikle Chris'ten başlayalım. Eğer Chris olarak başlamışsak Rebecca ile Richard'ı birlikte görüyoruz. Rebecca bize Richard'ın durum hakkında bilgi verir ve onu iyileştirmek için bir serum ister. Eğer zamanında yani oyundaki 6 dakika içerisinde serumu alıp geri getirirsek Richard hayatta kalacaktır ve Chris'e bir radyo verecektir. Ve daha sonra Rebecca ile birlikte depoya güvenli alana gidecektir.
Eğer geç kalırsak geldiğimizde Richard ölmüş olacak ve Rebecca oradan uzaklaşmış olacaktır. Eğer hayatta kaldıysa hayatta kalan Richard iyileştikten sonra hikayeye dahil olacak ve ileriki süreçte Chris'e yardımcı olmak adına Neptune adı verilen bir köpek balığına yem olacaktır. Eğer Jill ile başlamışsak Richard tek başımıza karşımıza çıkıyor. Isırıldığını söyleyip serum istiyor ve biz de ona serumu getiriyoruz. Yine 6 dakika içinde getirebilirsek Richard yaşıyor ve Jill'e radyoyu vererek aynı yerde oturarak bekliyor. Jill yılanla savaştığı sırada Richard onu kurtarmak için kendisini feda ediyor ve yılana yem oluyor. Her iki karakterle de eğer Richard'ı yaşatabilirsek yani 6 dakika içinde serumu verebilirsek Assault Shotgun isimli silah kazanıyoruz. Bu silah sadece Richard'ın yaşamasına bağlı kazanılabilen özel bir silahtır. Richard'ın ölümünden sonra sevgilisi Bridge onun cenaze törenine katıldı. Alpha ve Bravo ekibinden öğrenenler için ortak düzenlenen bu törende Bridge, Stars'a katılma nedenlerini açıklayan Richard'ın mektubunu yüksek sesle okudu. Mektupta ayrıca Richard kız kardeşinin ölümünden çok etkilendiğini ve insanların korumak için Stars'a katıldığını anlatmaktadır. Bu mektup Resident Evil Umbrella Chronicles'ta karşımıza çıkıyor. Evet dostlar, bu videoda sizlere Richard Aiken'ın hikayesini aktardım. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videonun başında da söyledim. Karakterlerin oyunlardaki hikayelerine dair bu tür videolar yapıyorum. Diğer Resident Evil karakterlerin hikayelerini de açıklama kısmına koyuyorum. Oradan diğer merak ettiğiniz hikayeleri de izleyebilirsiniz. Bize destek olmak için Heavy TV kanalımıza abone olmayı ve videomuzun beğenmeyi de lütfen unutmayın. Diğer videolarda ve hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.